Sini guys. Gwen ikut kelas chef cilik nih guys. Belajar masak menu hotel. Seru bareng teman-teman dan mama papa nih di Hotel Davan Jogja. Menu kali ini chicken Maryland dan vegetable pocket. Enak-enak. Seperti ini nih kelasnya guys, rame dan seru. Kita masak bersama dan menikmati hasil makanan bersama. Yummy loh.
peu dorée du vieux trottoir. Le beurre chante, l'escargot veut s'asseoir. Un souffle de vin, un rire discret. Paris murmure, c'est parfait. Oh là là, mon amour, escargot d'un autre jour. Oh là là, sur ma table, la lenteur devient aimable. S'unit au parfum du pain. Le temps s'arrête, je vais bien. Entre un soupir et un regard, le goût de la vie vient s'asseoir. Oh là là, douce folie, Paris, ma tendre alchimie. Oh là là, lentement, je goûte l'instant. Simplement. Next, masak apa lagi ya? Siapa nih yang di sini suka masak? Pasti masakannya enak deh. Oke, semangat dan happy selalu ya. Thank you for watching ya guys. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe ya. Bye-bye. The music's loud, we're all here dancing in the crowd.